Framkvæmdir við byggingu tengigangs milli íbúðabygginga og hjúkrunarheimilis í Mörk eru hafnar. Sjö verktökum var boðið að taka þátt í lokuðu útboði og báru 6 tilboð. Tilboð frá Adabli EHF var lægst og var því tekið. Arkitektar voru Yrki arkitektastofa og Burðarþór og Lagnir samt Hnit EHF. Framkvæmdir kunna að valda ýmsum óþægindum varandi hávaða og aðgengi og fólk beðið að umbera þetta í þann skamma tíma sem þetta varir. Þegar tengingangur verður kominn munu íbúar við Suðurlandsbraut 58-62 njóta góðs af því hægt verður að ganga yfir í matinn, á kaffihúsið eða í leikfimi án þess að fara undir bert loft. Fyrsta áfanga við byggingu tengingangs á að ljúka þann 1. desember en þá á gönguleiðin að vera tilbúin innan dyra. Verkinu á að vera lokið næsta sumar. Samhliða þessum framkvæmdum verður með vorinu færið í vinnu í garðinum og meðal annars stendur þá til að útbúa púttvöll, setja upp gróðurhúsalóðinni, búa til göngustíga og setja upp bekki.